ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. An aton oras, may-ada na kita 17 minutos na nakalabay ha alas 9. Napiyok ka pa kuno, Ate Den. Maupay nga aga, sangkay. Aba, good morning. Welcome aton taramdan. Part 2 naman kita aton mga Sumat Estehanon program. Salamat hiton mga nagpapabilin, aada la nakantabay hiton aton mga programa, ano, tikang pa kanina adton aga-aga pa. So, bisan ako nagkakabibisihan na, nagkakabibisi, pero kay okay la kuno, Ate Dayan, multitasking, ano, nakapamati ha radyo, abri la iton radyo, samtang nagluluto. Samtang naniniros. Sana all kuno damo iton handa. Para kuno hin prosperous, bountiful New Year. An ngaran hiton bug-os nga pwersahan, DYST Mamon Station Manager, Ate Ruth Abunda, Chief Tech Sir Joy Policarpio, amon admin Sir Buboy, ngan an akon partner didi ha Master Control, nagpapabilin, Engineer Ray Victor de Dios. Ate Dian Camplon la gihapon iton iyo makakahampang, ada kita iton kaalas 10 yana nga katapusan hiton tuig. Uy, bye-bye 2025 na. December 31st, 2025. Last day of the year. So, ano iton iyo mga regrets? Regrets talaga. Ano iton iyo mga lessons learned han yana nga tuig 2025? Ano an mga butang, ano nga very memorable yana nga 2025? An mga best memories, worst memories, kun ano pa man. Aton mga worst, babayaan ta na iton, ano? Kay mag-abri na kita hin panibago nga tuig, 2026. Para na naman hin mga panibago nga memories, ano, nga worthy ig-keep. Ay, worthy ig, syempre, igtago didi hiton aton hunahuna ngan kasingkasing. Yana, madagaang kayna adlaw yana, ano, sangkay, mapaso-paso nga morning, 26 degrees Celsius iton aton air temperature. But feels like 29 degrees. Pero may-ada gutiay nga tsansa hin pagtarihti, pag-uran. O, niyan pag-abot hiton alas 11 ngada hiton tipag-aadlawoy. Or ngada ngani hiton kahalag. Ngada hit kaadlawoy, ngada pa hiton kahalag. Pero gutiay la, 40% la nga tsansa hin pag-uran. And so far, base hiton update from the DOST PAGASA, waray ta man binabantayan nga low pressure area mapagawas or sakob hiton aton Philippine Area of Responsibility yana nga takna, ano, para hin tropical cyclone formation. So, didi aton 24-hour public weather forecast nga ira ginapalusad, synopsis, sa northeast monsoon. Nagpapabilin nakakaapekto hiton northern ngan central Luzon ngan sugad man aton easterlies gihapon, sangkay. Easterlies affecting the rest of the country. So, amo iton prevailing weather condition nakakaapekto ha dako nga parte hiton nasod Pilipinas. Oh, pero ada la gihapon hi shear line, ano, nakakag-apekto hiton areas han Camarines Norte, Camarines Sur, ngan Catanduanes. So, iton easterlies nga niha aton nadapit, Visayas, Palawan, ngan the rest of Bicol region. So, weather condition, cloudy skies with scattered rains and thunderstorms. Anyway, sangkay, magmadiunanon man iton panahon, enjoy ta, ano, and be thankful hining opportunity nga may-ada pa kita mga adlaw, ano, nga nai-enjoy. Ngan may-ada pa kita New Year nga haw nga mai-enjoy. So, kumusta? Kumusta iton preparasyon, Giovanni? Kuya Giovanni Baraka, good morning, sangkay. Happy New Year! Ano iton nagin kakabisihan ngada? Sugad man kan Gloria Makatumbas Antipolo. Hi, hi, ate! Kumusta? Merry Christmas and Happy New Year. Thank you so much iton iyo mga pa-message, comment. Didi ha aton comment box, aton Radyo Pilipinas Borongan live yana nga takna. Oh, okay la, ano, duty la kita bisan kon holiday. Uy, happy holiday adton mga na-enjoy hiton hurohalaba nga bakasyon, ano? Tikang pa adton naglabay nga semana ngan ngada pa hiton nagka-weekend. Maupay gihapon, ano, kay mas longer iton time nga ma-enjoy together with the family. Kaupod iton aton mga hinigugma. Nanay Mirna, maupay nga aga, maaram ka ada namamati ka, ano, padayon namamati hiton aton taramdan. Tikang pa kanina, ano, adton aton mga programa. Pag-abri hiton istasyon, abri nit hi Nanay Mirna. Ngan sugad man adton aton iba pa nga mga suki. Adton iba nga very busy, adi ha sawang nananakada. Sige-sige na, ano. Uy, grabe iton pila. Pila ka kulop, pamasyada tawo, namasyada la. Ngada iton mga dagko nga mga tindahan, ano, dinhi hiton City of Borongan, na bisan kon sidngon ta, damo iton lane or cashier, section hiton cashiers. Halaba adto na pila. Oh, bisan pa didto han priority lane. Priority ka, pero grabe naman adton kahalaba. So, pero kay amo man, ano, kay season gud man hiton pagtapo hit bag-o nga tuig. Enjoy ta ngan, syempre, keep safe, ano, hiton, ipabilin ta nga talwas hiton aton selebrasyon. So, base hiton update hit Department of Health Eastern Visayas, ngada na kita hiton ligtas Christmas bulletin updates, ano? Adi iton latest nga ihap han firework-related injuries or FWRI, road traffic injuries or RTI, ngan non-communicable diseases or NCD, palibot ha aton bug-os nga Rehiyon 8. So, pira na la ka oras, tatapuon na naton iton 2026. So, iandam iton aton nga kalugaringon ngan pamilya para hin usa nga talwas ngan mahimyang nga selebrasyon, ano, harayo hiton bisan ano pa man nga mga insidente. O, pahinumdom hiton Department of Health, ano, nga maraming aksidente ang kayang maiwasan. So, damo iton klase hin mga insidente, aksidente nga kaya naton maiwasan, ano, ipinaagi hin tama nga desisyon. Una na dida iton responsable ngan hirot, ano, mahirot nga pagmamaneho. Pag-iwas hiton paggamit hiton mga paburuthon. Ngan of course, balanse nga pagkaon para maiwasan gihapon adton, syempre, adton mga non-communicable diseases. Ngan sugad man an pag-iwas hiton sobra-sobra nga pag-ininom hin makaharubog. Okay gad la adton tubig, ano, Ate Dayan, juice, basta diri la bawal daman, ano, adton mga hagtaas hiton sugar level, ano, glucose. Bawal daman iton juices. Tubig-tubig na lang. Magpipinakihampangan ka, ano, tubig la it imo ngan hin, ano ba iton, adton mga healthy veggies and fruits. Adi sangkay number of cases, ano, han fireworks-related injuries, pinaagi hiton ginpagawas nga bulletin number 9. Kakulop hini nga adlaw, December 30, hadton Department of Health Eastern Visayas. So, may-ada siyam nga mga kaso, ano, ihap hin kaso han fireworks-related injuries. An mga klase hini nga mga fireworks nga nakagkausa hini nga mga insidente, usa gikan ha sparklers. Usa kanang kwitis, usa kanang whistle bomb, usa kanang plapla, duha kanang lantaka, ngan tulo adton unknown or waray ka-identify adton nakausa or kun ano nga klase hin fireworks adton nagkausa han aksidente or insidente. So, siyam, but at least, ano, diri sugad kataas compare hadto naglabay nga mga tuig. Pero mas maupay kon zero. Zero, waray nahipapatik, ano, nga mga really injuries. Fireworks-related injuries. Pero kay di man kuno maiiwasan, Ate Dayan, ano? Importante na la ito na doble-doble nga paghirot. Ngan lain la hiton adto na road traffic and the other injuries. So, road traffic, may-ada 477 nga ihap hin mga injuries, ano? Puro hataas sangkay, kakulop 320 plus pala adto. Yana halos harani hin 100 adto nahidugang. Di ngani, mga sobra hin 50. Total number of injuries ito no road traffic and other injuries. And the non-communicable disease surveillance, may-ada naman 201. 201, ano adto na magdirudilain nga non-communicable diseases nga aton na-acquire or naeksperyensyahan yana naman nga panahon hiton holiday season. So, adton stroke, adton acute stroke, ngan sugad man adton bronchial asthma gihapon, ano? So, amo ini sangkay iton latest update nga iginpagawas hadton Department of Health Eastern Visayas. Ipinaagi iton ira Ligtas Christmas Bulletin Updates. Ngan syempre, may-ada gihapon hira pahinumdom, ano, kataliwan naman hiton selebrasyon nga magin mahirot naman kita hiton paglimpyo after para maiwasan iton aksidente, mga kun ano pa man nga mga pinsala, ano, katima hiton liripay. Sundon iton mga pahinumdom ha pagkapot, ano, pag-manage hiton mga paburuthon. O, siring ngadi, huwag agad kolektahin ang mga paputok na hindi pa patay. O, bangin tigda, diretso puruton na. Pero kay ura-ura ka na la damahit. Ngani mit puruton, nakita ka nga may-ada pa, ano hiya, guti nga laga. O, pero para ini hiton mga chikitings daman, ano, especially adton aton mga bata nga diri pa gud sugad hiton ka-aware hiton mga sugad nga mga paburuthon. Na-enjoy la pa daman iton hira. And iwasang muling sindihan iton, kun, syempre, iton paburuthon nga imo na, ano hiya, nasindihan. Buhusan ng tubig ang mga ginamit na paputok at itapon nang maayos para sa kaligtasan ng lahat. Yan. So, syempre, sangkay iton sakto, ano, nga paglilinis, importante para maiwasan iton sunog, iton paso ngan iba pa nga disgrasya. So, unahon ta iton safety hiton aton kalugaringon ngan hiton aton pamilya. Yan, may-ada adi pahinumdom, ano, iton Police Regional Office 8. May pag-isumpay hiton iwas paputok safety tips sangkay. Yan, adi syahan, iwasan iton, kun pupwede, ano, iwasan iton paggamit hin mga paburuthon ngan boga. Ig-celebrate ta iton bag-o nga tuig nga mas safe, ipinaagi hiton mga alternatibo, ano, sugad hiton turutot, tambol, adton drum, ngan iba pa nga mga alternatibo nga pampaliya. Pampaaringasa, kay amo man iton purpose, ano, para makapagpaaringasa, ano ba, ita siya ba, iton para kuno mataboy iton mga negativity. Adton mga negative, iton, basta negatibo. Para magin positive iton pagtapo hit bag-o nga tuig, ano? Adton iba ngani it nga dagko nga speaker, pinag-ma-maximize iton volume ba? 100% para magin maaringasa. O, hinrisyo la, ano, pero iton aton nga mga, iton kuan naman, iton disadvantaged para naman hiton aton mga alaga, ano, nga mga hayop. Sugad na la hiton ayam ngan hiton misay. Anyway, may-ada ta hiton niyan. Hala, adton iba nga impormasyon. So, iwas paputok safety tips, panatilihin ang mahigpit na pagbabantay sa mga bata. So, siguraduhon sangkay nga diri hira nahidudok or nakakapalit hin mga paburuthon para maiwasan iton mga aksidente or iba pa nga mga insidente, ano? And sundin ang itinakdang oras at lugar ng selebrasyon. Siring pa man, makilahok dida hiton mga gintutugotan, ano, nga mga aktibidad. Ngan iwasan iton pagpinabuto dida hit, ano hiton, harani hiton mga balay. Or it nga very tight iton, nadadruk iton balay, di ba? And pan-upat, magin andam hiton ano man nga emergency, siring hiton PRO 8. Mag-andam hin first aid kit ngan hibaroi ano iton pinakahirani nga emergency hotline or iton pinakahirani nga center, hospital, dida hiton iyo lugar. Kun in kaso magkamay-ada hin insidente. And lastly, sangkay, makipagtulungan sa mga otoridad, i-report hiton aton kapulisan, Police Regional Office 8 or dinhi hiton pinakahirani nga mga istasyon hiton pulis an illegal nga pagbaligya. Illegal nga pagbaligya ngan paggamit hin mga paburuthon. Ayan, amo to sangkay pa safety tips, ano? Para ha aton, especially iton mga mahilig hit mga paburuthon. O, tagpira ngani iton mga paburuthon yana, siguro pinakabarato. O, waray kita pakabisita ngada hiton mga baligyaan hin paburuthon, ano, particular na ngada hiton may Baybay 5. Unhan hiton Baybay 5. Damo ngadto ito nakahilara. Siguro mga around 10 nga stalls. O, di da mak-sure. Diri sure kun nanapulo. Pero damo ngadto, ano, adton mga ginbabaligya nga mga paburuthon. Syempre, adton mga allowed ha, adton na mga diri ginpo-prohibit nga mga klase hin paburuthon. Pero bisan kun allowed hiya, importante la gihapon ito na paghirot. Yan, may-ada ta na nakarawat ngadi nga mga senyales, aadi hin picture nga akon nakakarawat tikang kan Ate Sok. Uy, aba, mga prutas. Kumusta iton mga nananakada yana hin prutas para mabuo iton ira 12 round fruits nga igaandam dida hiton lamesa ha pagyana nga medianoche. Hala, Ate Sok, share kami kon tagpira yana iton pinakabarato nga amon pwede mapalit. Pinakabarato talaga, no? Kay tendency yana nga hours na la before hiton pagtapo hit bag-o nga tuig, mas nahataas pa iton mga presyo. So, kumustahon ta? Siguro adi hini ha ate hit may, oh, usa pa la kasi nga photo it akon nakikita nga dida hit may baligyaan kasi hit prutas, ano, didi hiton City of Borongan. Didi hit side hit cathedral, ngada naman, dugtong pa ngada pa hiton may City Plaza. O, damo-damoan ngada, ano, iton iyo mapagpipilian nga magdirudilain nga klase hin prutas. Pagkumpleto hiton aton pampaswerte yana nga pagtapo hit bag-o nga tuig. Oh, kumusta naman iton presyo hit, anin hiya, grahams? Adto na crackers, ano, nga, syempre, nagkukumpleto hiton, siring pa, marasa nga dessert, an mango float. Ayan, samtang tinatawagan ta hi Ate Sok nga di anay kita hin message hiton aton live stream. Pedro Valenzuela Jr., Happy New Year! Maupay nga aga. Ate Grace Akla, good morning, shout out. Good morning, Happy New Year, shout out sa Ocab, Campisao family Akla. Akla family watching from Taguig City, Manila. Maupay nga aga. Thank you hiton pagkita dida ha Manila ngan sugad man an imo pamilya, Akla family. Good morning ha Ocab, Campisao. Thank you, thank you, Ate Grace, hiton iyo comments. Ayan, naghahang na it aton cellphone. O, bakay naman la kuno katapusan hit tuig, nakuan da man hiya. Di da man hiya nakikisangkay. Ayun, yadi kinikita ko na adton mga photos ni Ate Sok. Uy, adto gihapon hin mga ready to eat na nga mga desserts, ano? Di na nimo need mag-prepare, magluto, mamalit hin mga ingredients. Yadto na, sugad hit, yadto hin cakes, may-ada macarons, ano pa adi, may-ada ube jam. Ube jam nga ginbudburan hin cheese. Adi na ba ha linya ha telepono hi Ate Sok? Ah, okay. May-ada gihapon, anin hiya, leche flan ngan mango float. O, tagpira daw la, ate? Bangin man la kuno afford hiton aton mga friendship yana nga nagkikita. Ngan hahain ini specific nga area himumutang. Ayan, so, waray hi Ate Sok, hi Ate Daisy na la, may-ada gihapon nga di hi Ate Daisy report nga igpapahat ha aton, no? After na la ni Ate Daisy, tatawagan ta utro hi Ate Sok. Oh, may pag-isumpay hiton ginabubuhat gihapon hiton aton mga kapulisan, ano? Para hiton security ngan katalwasan, safety and security naton, ano, hiton publiko. Yana nga pagsalin-urog hiton pagtapo hit bag-o nga tuig. Padayon iton police visibility ngan sugad man inspection hiton aton kapulisan, ano? Palibot dinhi hiton vicinity hiton, hala diin ini specific nga area. Anyway, basta dida hiton mga, especially dida hiton mga public places, of course. Dida hiton mga paralitan, baligyaan hin mga Mga paburuthon it yaa didi. Diin daw la ini? Kun parang diri didto ha baybay. And sangkay, an aton oras, may-ada na kita 40 minutos na nakalabay ha alas 9, karawatan ta adi linya telepono report, matikang kan Ate Daisy Lolosa Belazar. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Ay, waray pa. Waray pa. Waray pa gihapon, oo. Aw, yan, adi na hi ate. Ate, okay, go ahead. Yes, magandang morning, Dayan. Yes, good morning, ate. Sugad man hiton aton mga, ano, ha? Okay ba? Doble adi iton aton linya. Kasi, Dayan, na-connect kita ngadto may Dulong MPS kasi may-ada scam didto nga naggagamit pa gud hit ngaran hit mga pulis. Ano, so, asya it nga aadi yana ha linya iton ira Chief of Police, si Lieutenant Ryan Naro, para hin pag-istorya ha aton ngan pangumustahan ta gihapon iton sitwasyon didto naman ha bungto iton may Dulong. So, adi ha linya, Police Lieutenant Ryan Naro. Sir, magandang morning po. Maupay nga aga, ma'am. Ngan maupay gihap nga aga han mga mamarati han Radyo Pilipinas, Borongan. Okay. So, Sir Naro, unang-una, mapakiana la anay kami. Kumusta iton sitwasyon didi hiton may Dulong ha butnga hiton aton tipagtapo hiton aton bag-o nga tuig? Kumusta iton sitwasyon dida? Peace and order, tapos iyo mga preparasyon, nga hin it iyo mga iginpapatuman dida? Ma'am, so far an aton may Dulong Eastern Samar is generally peaceful. May-ada kita mga pulis sa kakarsadahan ngan pirmi naton ginkukuan an aton, labi na an aton kuan kita hin checkpoint para maiwasan an mga insidente han karsada. Gin-check naton an mga kuan kon may-ada nira lisensya or helmet. Labi na an helmet kay para at least maprotektaran nira kalugaringon while nagbibiyahe. Oo, ano, kay damo iton aksidente, ano, damo it disgrasya ba ha kakalsadahan. Yes, ma'am. Dida hit New Year. Oo. Aman dida han Pasko, kumusta man? At least, So far, ma'am, an Pasko naton in peaceful, waray naton nanabo nga insidente, ano, kay ginmo-monitor naton ini, labi na an mga parasyadahan, mga beach, didto an damo an tawo, kasimbahan. So, amo na ito ginkukuan nga malikayan an mga mananabo nga diri maupay. So, ginpabutangan naton iton mga pulis. So, it police presence da man yana, aadi da man, ano, hiton gawas? Yes, ma'am. Actually, may-ada kita 400 na kagawas. Tapos, may-ada la naton baga figure, basta may-ada la. Oo, basta may-ada la na mga naka-deploy nga mga tawhan, didi hiton checkpoint, didto hiton mga lugar nga damo it tawo, hain it pinakadamo, pamalit. Oh, pamalit, ma'am. Pamalit. Pamalit. Ito nga mga Noche, medianoche. Noche Buena, tapos medianoche. Oo. Tapos iton nga mga kuan, ginbabantay la naton an mga may-ada man didi naka-register nga an allowed hira magbaligya hin mga fire kuan, aton ito ginmo-monitor. Kon waray la nira ginbabaligya nga mga bawal. So, aton ito ginkukuan nga diri hira magbaligya hin mga didiri nga mga paborito. Mga tindahan hiton nga mga firecrackers nga hin pyrotechnic. Damo ba, sir, dida? May-ada naton didi, may-ada nira license nga pagkuan baligya. Oo. Hain nakapwesto hira, sir? Didi may barangay Harayo hit kuan, harayo hiton residential nga area. Yes, ma'am. Oo, yes, ma'am. So, so far, ano, mahimyang man dida. Kasi nakita da man talaga kami, mahugot da man dida iton iyo ginpapatuman dida hiton checkpoint. Ano iton iyo ginkakalawan dida hiton checkpoint? Naga-apprehend talaga kamo, sir? Yes, ma'am. Or mga reminders? Dida han Pasko, baga, actually, namon ginbuhat, ano, nag-remind la kami han Pasko, baga, siring namon ini, regalo la namon ha iyo nga, kuan, pag-remind la. Pero niyan nga kuan, nagtitikit na talaga kami kasi na, kuan an mga disgrasya. Pero diri ka didi ha may Dulong ha bug-os nga Region 8 nga medyo mataas an aton kuan han insidente han trapiko. So, didi ha may Dulong, amo na ginkukuan ito nga kinahanglan may-ada nira mga lisensya, at least naman la. Tas helmet, kay importante, may helmet. Oo, helmet ngan hin lisensya, asya adton importante, ano, kay karuyag sidngon, at least pag may-ada niya lisensya, ibig sabihin nakaseminar iton, tikang naman didi ha LTO. And helmet naman para iton ira seguridad. So, igpapatuman iton ngada hit kuan, ngada hit, syempre, ngada hit New Year, and then bisan na hiton mga magin regular days, ano. Bisan regular days, ma'am, may-ada hiton naton kuan kasi gusto naton ma-maintain an kuan, peace and order han. Ano man, damo ba iton nakaka-violate didi hiton traffic laws? Actually, ma'am, amo iton taging giginuan kasi gusto ko ipaintindi ha ira nga an pagda-drive hin motorsiklo or kuan, kinahanglan naton may kuan nga lisensya. Kay diri la ito parte kuan nga madadakop kamo. Parte iton safety gihap nira ba. Na may-ada liwat hira kuan nga, kon may lisensya, may-ada nira habol, kon in kaso la makuan, or Nga disgrasya, kailangan may helmet nga madidisgrasya, at least maprotektaran nira an ira kalugaringon. Pero hit yana, nananakop talaga kamo, sir? Nagtiticket kamo or yun la, mga pahinumdom pa din? O, ngay-an. Particularly yung violation, oo. Ngayon, violation talaga helmet, nadakop kamo? Yes, ma'am, yes, ma'am. Actually, nabuburong hira amon yana kasi bisan kami diri nagche-checkpoint, nagtiticket kami. Nasiring hira, di mapapausa kami, sir, kon kay ano, nagtiticket na kamo nga bisan waray kuan, ma'am, an gingagamit dinhi, siring ko, municipal ordinance. Bisan diri kami nagche-checkpoint, pwede kami magdakop ha iyo nga kon waray kamo helmet. Amon-amon ko. So, ano man, masunurin iton mga taga Maydolong, sir? Dara kay so far, nasunod man nira. Regular naman kamo dida. Nasunod man nira. Baga, nakukuan la hira. Akon la ito gusto hira. Mga ma-remind nga. Kuan hira nga kinahanglan may-ada gud kuan ito, may helmet. Urog-urog na gud helmet kay it kadisgrasya. Di gud ito sinasabot. Ngayon, para may ira kaligtasan, actually. Di ba? Nag-i-impose hin mga balaod, nag-i-impose hin mga pulisiya. Actually, para hiton kaupayan ngahaw mismo hiton motorista. No, nga, kon habaga diri kunta kamo hit kulawan nga mga kuan, kaaway ba? Ginsisiguro la niyo it kaligtasan. Tapos ginkukuan ko gihap it kakarsadahan didi ba mga ano, waray mga kaulang nga mga kuan kay usually amo it nagkukos gihap it aksidente na nagpapakaulang nga karsada. So, akon la ito ginkukuan nga. Ay, oo. Ito nga nagpapakaulang nga diri ma-traffic kasi ada nagtitikang gihap ito sa nga disgrasya nga kuan, nga naghuhuruot it karsada. Labi na, sir, didi iton highway. Yes, ma'am, yes, ma'am. Kay ada dida mga danan, mga truck namamarada, waray-waray la nga. Okay. So, bisisita ito namon. Oo. Waray man kamo, sir, naro problema hiton igi-implementar nga one strike policy hiton PNP? Fine hiton indiscriminate firing. Mga buotan it mga kuan, labi na ta akon mga pulis, gin-engineering dito sa mga Angayan. Oo. Ayaw gud kita pagsugad pagpabuto kay matatanggal gud kita sa serbisyo. Amo iton, may-ada na Chief PNP, kuan yana. Once you pull the trigger, you lose your badge. Amo iton kuan kan Chief PNP. Ibig sabihin, ano, pagpabuto kay tanggal ka ha serbisyo, ganun na hiya. Okay, bisan ngani, sir, may-ada nasampulan dinhi ha Eastern Samar nga nagpabuto nga pulis nga talaga natanggal, di ba? May-ada ba it name knowledge, hiunong hiton? Di ba? May-ada. So, asay pa ini yana nga mahugot nga igindidiri. Oh, yes, ma'am. Yes, ma'am. Ngan iton pronouncement tikang hiton Chief PNP. Yes, ma'am. Okay. Oo. Pero, para it mga sibilyan, gibabawali naman iton. Yes, ma'am. Pagpabuto. Amo gihap it akon ginkikinuan nga actually, nagbabandilyo kami, akon, adlaw gab-i, amon pagbandilyo nga diri gud hira kumuan. Iton kay, di gud kami mag-aalang pagpriso or pag-file hin kaso ha ira. Opo. Aman dida hiton nga mga paburothon, sir, in nga mga, so far, mga allowed iton mga iginbabaligya dida, waray, kasi didi ha Borongan, may-ada ata igin-surrender, dara kay, kuan, ano ini, di, waray label nga klaseng paburothon gud, tapos pati an, iton nga content hit pulbura, waray dida. Parang ganun ba yun? So, nakuan ako, ma'am, kay ako, may-ada nira gin-surrender kay nakakita hira nga bawal man. May-ada nira gin-surrender. Baga, an kanan kabataan nga pop-pop, ira ito gin-surrender ha amon. Bawal kasi it, di ba? Yes, ma'am, oo. Pop-pop. So, igin-surrender ngada ha iyo. Igin-surrender ha amon, oo. Kay, siring ko, mas maupay gin-surrender niyo kaysa nakukumpiskar namon ha iyo kuan. Kay mag-iiba ito, di na kamo makakasunod, kuan, permit sunod nga makukuan tiyo. Di na ka makakatinda. Oo. And pwede pa makasuhan, di ba, Sir Naro? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So, Sir Naro, nga diri man kami, ano in kakulop nga iyo igin-post nga scam alert, nga kun diin may dulong pulis mismo iton nagagamit ha pag-scam. Ano it istorya hini? Yes, ma'am. Kay may-ada nagawas nga mga text sa amon nga nagpapakiana kun hi ako ba talaga an nagpipinanngaro iton nakuan. Nagpipinanngaro hin ano? Danay load, danay kwarta. Tagpira man kuno, sir? Kay danay baga 2,000 na daw. Oh, 2,000? 2,000 load or kuan. Basta damo ginagamit nga. Amo iton cash. Upod na gihap cash. Napira man kuno an nagsusumat ha im? May-ada ngani bagan parte medisina nga ginkukuan hira nga makuha kuno kami medisina. Ingko, aanhon ko ito. Aw, daman. Oo. Mga pharmacy an nagkuan nga, usa nga tag-iya han pharmacy nga napakiana kun ako ba talaga an nagkukuan. Ma'am, diri po ito ako, kay diri kit mga ngaron, mga sugad iton, labi na't mga load or kwarta, diri kit magkukuan. Bawal na bawal. Bawal na bawal, mapalit na la kami kun may-ada nam gusto paliton. May-ada na, sir, nabiktima nga nasingada ha iyo? Baga so far waray pa man nabiktima, napakiana kasi ha amon, maupay liwat kay napakiana ha amon nga kuan. Tapos waray, ipagre-report nira through text nga napakiana nga, "Hi Sir Naro ba ini?" Kay nagtitinag-alog kuno. Siring ko diri magtag-alog. Oo. Taga diin ka ngay-an, sir? Kasiring ko ngani daman nga Tagalog ka, hat siya nga nagtagalog ka kanina, primero. Oo. Taga Tacloban po ako, ma'am. Taga Tacloban po. Ah, okay, oo. So, Sir Naro, at least, waray nabiktima, kaya la, maupay na la daman, ano, nga aton ira daman mga natatawagan, nga ira bibiktimahon iton nga mga scammer, iton nga aware na daman hi unong hiton nga mga scam ha pagkayana. Nga pag-involve, ano man it im advice, ano it im advice ngada hiton mga taga-may dulong bahin hiton? Nga diri tumuod dayon kasi never it pulis mangaro hin kuan mga sugad hiton, labi na medisina or kwarta, never it pulis mangaro. Kada man namon budget, sakto man it budget it pulis, so it pulis diri mangaro hin mga sugad hiton kwarta or load or bisan medisina pa. So, it maupay la daman hitaas na iton awareness, ano, hiton mga tawo, bahin hini nga mga pan-scam. Kay syempre, pag involved na ngani in kwarta, kaulangan im la anay makaistorya, di ngani maka-video call, di ba? Maka-video call. Nga diri gud tumuod, diri gud hira tumuod. Oo. Kay, labi na pulis, diri pulis mangangaro hin kwarta. Kay bawal na bawal po ito ha amon. Ngan bisan pa civilian la daman, ano, sir, nga i-scamon ba nga magamit, suga kuntahit, kun habaga, may-ada na ngani involved nga kwarta, siguraduan niyo nga asya daman. Kay danay man la daman, may daman daman mga instances daman nga may-ada ka pamilya, nagkikinahanglan daman hin kwarta nga nakontak daman ngadto hit ira igsuon, di ba? Yes, ma'am. Pero involved ngani. Oo, kaya nag-post kami sugad. Oo, sige. Lieutenant Ryan Naro, damo nga salamat. Ano, siguro parting shot na la ngada hit imo na la mensahe ngada hiton mga taga-may dulong para masiguro in, yes, marisyo nga selebrasyon pagtapo hiton New Year, pero mahimyang at the same time. An para ha taga-may dulong or iba pa nga lugar, ano, ginhangyo namon nga ayaw kita gamit hito nga mga pabuto or mga labi na nga pusil para magparingasa la hit bug-os nga aton kuan, libong. Pwede kita gumamit han mga alternatibo nga mga pagparingasa, halimbawa aton sarakyan, lata, motor, para pagparingasa la kasi diri man ito dida nakikita it prosperous it New Year. Kun nakakakuan kita hin pabuto. Para malikyan gihap naton an disgrasya, kay di pa man kada kakausa la pagbabasol, kun samaran, pagkatima pag New Year, may-ada niyo baray dan hospital. So, malikyan naton ito. Maupay ngani, Sir Naro, nga inbaraydan la. Di ba? Ay, pwede daman nagre-resulta hit, oo, mga sugad hiton. So, kailangan, ano, nga magsunod. Tapos, ini nga aton daman mga motorista, Labi na kay magtataragay-tagay, pag, yes, kuan, ma'am, New Year. Maghinay hira sa kalsadahan, mag-helmet. At least naman la para maiwasan naton an mga kuan nga ma-hospital kita or madisgrasya. Okay, so damo nga salamat, Police Lieutenant Ryan Naro, sir. Damo nga salamat gihap, ma'am, ngan maupay nga aga ha iyo nga tanan. All right, and Happy New Year gihapon ha imo. New Year gihapon, ma'am. So, dayan, amo ini an aton balita para han Sumat Estehanon, Daisy Belizar nagre-report. Damo nga salamat, Ate Daisy Lolosa Belizar, hadton imo ginpahat nga balita, impormasyon, ano, yana nga adlaw, ngan sugad man kan Police Lieutenant Sir Ryan Naro, adton officer in charge hiton Maydolong Municipal Police Station. Oh, di ba? Hirot kita hiton mga scammers. So, bisan pa ngani, oh, hi sir, pulis na iton, ha? Ginamit pa talaga iton iya ngaran pang-scam. Yan, talaga naman iton aton mga scammers ngada. Anyway, sangkay, hirot-hirot, urog labi na nga mga panahon nga madali la, ano, iton pakig-communicate. May pa kita 3 minutos ugsa mag-alas 10. Pwede ta tawagan hi Ate Sok kay kuan it adi, mga presyuhan ta adi. Adi na linya telepono, Ate Sok, para hiton iya naman balita. Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ate Sok, good morning. Hello, hello. Yes. Uy, mabunso Dayan, nanmalit ka na hit nga 13 nga prutas? Waray. Waray ko'y paralit. Sangdaranggan. Magbuburo na la hin bayabas, ma-13 nga bayabas. Oo, may man dinhi ha balay limon. Oo, oo. May bayabas nga hilaw. Ano pa daw la? May balitaw, didi kita nga prutasan. It nga im kinikita dida nga mahusay nga nagkapula. Kaupay, kahusay, nag-smile pa daman. Buti na la it iya, ano, inbalidya. Kay iya na dida iginano na in kay timala uli na hiya na nga udto. Iya na ibabargain. So, dida kita palit hadton mansanas. Aw, iton. So, mas barato na it iya presyo ngada. Oo, kay timala uli na hiya. So, asya it kalawi. Pipira na la it iya saud, kay adto na nahantok. Asya it, pero ay kala balitaw. It nga mga inandam nga im kinikita nga mag-upay ka arrangement, tag-13 kuno it nga prutas, way, may-ada hit dida 900, alam mo. 900? 900, baying. Aw, ito may arrangement na, ate. Fruit basket. Ito basket. Oo. 900 pesos. Uy, 900. Ano it mga sulod hit nga 900? Mga special man gud nga prutas. Ba, kadiga daman. Ginsaraslado la it. May grapes, may mansanas, may pinya. Basta mga maglison. Tapos, dida na may tiyada nga nakapula nga aton my friend, an iya hit tag-700, ta kay mga order na, adto na nahantok. So, asya it. Didi it mangga, may tag-200. It nga medyo nungnung na nga mangga, pero pwede pa daw magamit it mango float, 160. Tapos, it nga ano, it nga orange, nga diri dinhi han aton nga orange, piyat-piyat ba yan ang tawag? Tagudti, oo. Oo. It nga pinanmimitay dida, tag-100, pero may, pwede ka makituros, may-ada naturos sa imo hin ninunubinta na la. Oo, asya it hiya. Depende na la dam hit im sales talk. Pakistorya. Oo. Nan unog kay bang aksidente, palit ka, ate, nan mamati na la kan may-ada napakiana han presyo. Oo, kay siya pa na may tira, iton iba. Haniring tipalit ka, kay nagpipinamakiana ka hit presyo. Oo. So, bugway na la, nakimarites, balitaw, joke. Tapos, it siyada naman nga mga pinutos hin box, mga cake it hiya. May-ada dida tag-350 it cassava cake. Basta as in, medyo may-ada hiya kamahalan. Asya naman niya na iton kalibuts. And, eto. Tapos, napinakiana kita ira. In nga ko nakabawi ini hira, hadton kay linukat man ini hira, in special permit. Mga 1,500, siring nakalapos na hira. It siyada ngay-an nga nakapula, tapos Itsada naman nga naka-cardigan hin fleece, mga taga City Hall it hira nga na-racket yana naman nga Kapaskuhan. Sugad na la it hira ka mga kaarisgaduhan. So, nakabawi daw gud naman hira, kasamang Dayan. So, iton, adton, hala, ngadi naman kita hita igsurura iyay, late na kita hin Dayan. Itsada nga im kinikita nga buto-buto an ulo it hiya, diri na ngay-an hiya for sale kay for the house. Tapos, an dingguon didi, may na didi nagbabarginda man han dingguon, di ba, dida hita ira karatula, an presyo han dingguon adi in tag 200, 180, 180, ate. Iton, oo, iginbabaligya na hiya hin 150, may-ada pa pasobra, pero yung mga yurik diyan. So, asya na la in didi, kasamang Dayan, an nanhihitra. Available. Oo, dingguon. Tapos, may pahat kanina, it nga maskara, ba, adto na. Ay, masurong. Masurong, yadi pa in maskara. So, pwede naman ka makituros, di ba, may dida mga presyo nira, pwede pa it nim pakiturusan. Pero asya didi, kasamang Dayan, dingguon na la, tapos, adi pa didi in maskara, waray in hit nga uno, diri, may lugod pa didi. Atay, nagpakiana liwat kita ha ira didi, kasagaran in hira, kaapi hiton Borongan Grazer Association, an kanda Sir, kanda Doktor Felix, ano in organisasyon. Ngan han iba naman nga mga nagpabubuhi hin mga baktin dinhi ha aton, pinisto da man in hira, tikang pa hadton, antes pa ngani, ano, han simbang gabi. Ngada na la in hira, yana, nakalapos naman daw hira, kasamang Dayan. So, asya it, wara talaga na naton didi mapagpipilian, tinuyuan la nagpinakaurhi. An aton my friend kanina gud talaga. Oh, ito na la nga atay, marasa it nga ginsusugba, ate. It ano? Atay. Hin baboy. Oo. Marasa it hiya ginsusugba, pero careful, di ba? Di man hiya na ika-aanok, di ba? Nga para diri hiya masusunog. Oo, kay, yun. Oo, kay tuo pa hinunumdum ak hin anak Lola Bells nga may riniklamo. Hilaw pa main. Ala kuno, bugwahin man himan lugar, ring hit pagsugba. Balitaw, asya it hiya didi. Atay na la it iyo didi maano ini, iya abutan, it nga buto-buto nga kinikita, han ulo for the house na it hiya. It nga ira dida mga presyo nga iginsaod, pwede na kam hit makituros. Naturos hira didi, sugad hin nga dingguon kay magpapauli na daw gud hira. In nga 180, gin-wa-150 na la hiya. Didi naman nga prutasan, it nga nakapula dida, it bado, ginbabargain na damit niya, kay tiuli na, so asya it, balitaw nanunuros na gad hira didi, kasamang Dayan, it nga tag 100, Gasi ko nahataas pa. 90. Pero it nga mga ano ini, it nga mga inandam na, nga maupay it presentation, as in, asya talaga hiya it mahal. An pinakamahal didi nga at iginhitapo, asya it nga 800, 900, dida kan Miss Beauty, may niya tag 700. Pero adto na, ano ini, naubos na, kasamang Dayan. Yana, didi hiton Labi City Hall, mamingaw hiya kasamang Dayan, holiday man gud. Pero hiton Monday, I think magigin marisyo na in, kay may start na naman didi ano hiton Labi, mapwesto didi. Though iton Ibos, pagtaga-negosyo naman hiya, all the year round it hiya, pero na-highlighted la talaga hiya hin first 2 weeks, ano, hiton bulan hit Enero, kay asya man gud iton ipan-renew ita mga business permit. So, adi la ini dida hiton lobby hiton City Hall, pero gin-awhag adto naton mga business owners nga mag, ano ini, mag-renew adton ira business permit online. Ngani antes pa magtapos an yana nga tuig, last 2 weeks, sige na adton pirahan mga negosyante inang babayad na hadton RPT, Real Property Tax, hadton ira mga negosyo para pag-entrada hiton yana nga tuig 2026, pira hadton mga requirements in ira na nga akomplisar para matalunoy na dida naman hit ha ira na pag-online, hit pag-renew hit ha ira business permit, kay didto isa-submit man gihap it nira nga mga dokumento. So, asya in, kasamang Dayan, in so far, base han aton didi nakaistorya nga magninegosyo, nakakuan man hira, nakalapos-lapos. Ambot nga, o, siguro, oo, kuan ira, sulit naman daw an ira binaydan nga haros 2,000 o 1,500 pesos nga special permit. Adto nga yana namamalityan nga mga suga hit cake, may-ada pa ngay-an hit nira pagtaga sertifikasyon tikang naman ha City Health Office, pero kon prutas la, waray na daw gud, kasamang Dayan. So, sige ta la anay, bunso. Happy New Year, everyone. Sana maging safe, ano, iton aton pagtapo hit yana nga tuig, 2026, and goodbye na 2025. So, damo nga thank you, Miss D, nagta-thank you kita didi nga Pinusing. Thank you liwat, Nori. Ngan para sumat istihanan, Ate Sok po, back to you and salamat. Damo nga salamat, Ate Sok, kadto nimo update. Happy New Year! Oh, pasyado na kamo ngadto na hito nagba-bargain kay asya it barato na it presyo. Pero siring ni Ate Sok, kasagaran naghabubo na iton presyo. Okay, mangunguli, magpre-prepare hiton ira mga handa didto tagsa-tagsa nga balay. Ayan na balita, o, nagdara ha oras, report ni Ate, 6 minutos na nakalabay ha alas 10 sangkay. So, dinhi naton tinitiklop an aton pagharampang, last day hiton tuig 2025. Once again, damo nga salamat, Ate Daisy Lolosa Belazar and Sir Police Lieutenant Sir Ryan Naro, aton officer in charge han Maydolong Municipal Police Station. Ngan Ate Sok Aberia, thank you, thank you. Pahabol nga mensahe, advance Happy New Year, Ate Dayan, tikang kan Samuel, Samuel Capones Alagabia, thank you so much. Yan, ngan iba pa nga aada la hit ira tagsa-tagsa nga panimalay, thank you, thank you. Happy, Happy New Year. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Abunda, Chief Texter Joy Policarpio, amon admin Sir Buboy, ngan an akon nga partner didi ha Master Control, Engineer RV, Ate Dayan Camplona, aton nakaupod. Sunod nga hangayguyon sangkay, ha pareho nga oras ngan istasyon, dinhi la aton taramdan, Sumat Estehanon. Bye-bye and God bless. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses